Vincere vedi che ho lasciato i tuoi panni fuori ad asciugare Non ti preoccupare io, c'è sto mare fuori No, d'altra volta no! C'è sto mare fuori, c'è sto mare fuori Oh maresort, hai capito che ci sono i tuoi panni fuori Dopo vai lì alle vasi su asciutti che io vado al lavoro Tutti i giorni uguali voglio sci Ehi, però prima vai a levare i panni Omo roccadindo moraccismo Moraccismo, che dà c'è lì, abbottata in faccia a mità A capa mi fa male, non arriva a capire Chi ha capire, oppure prima che fa notte a levare i panni fuori Che stai? Si sono nati qua, quale è la colpa mia? La colpa tua è che sei nata Ma mi sono fermato e mi hanno detto spara Più, più Spara, spara sulle strunzate Chi stai capito che hai levato le panni fuori, sì o no? Come una ziaia Non ti preoccupare io, c'è sto mare fuori No, c'è stanno le panni fuori C'è sto mare fuori, c'è sto mare fuori Vabbè, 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 si torna e c'è stanno ancora le panni fuori e il vino Uè, tarantella Tarantella a me, ma non sei buono? Chi stai proprio scemo Vabbè DJ, come ti fa sta cosa sul telefonino? Sei dentro un loop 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 È il telefono che mi manda il loop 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 Che ti fa andare più giù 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 Se non mi aiuti ti faccio andare io giù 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 Poi ti sembra tutto quanto un déjà vu Si un déjà vu che tu hai fatto e va a finire ma così Non ti riconosci più Dio, perché io una cosa gli ho chiesto Siamo solamente due ragazzi fuori No, tu stai da fuori che è diverso Siamo l'acqua ma sporca E ci credo non ti lavi da tre giorni Come una bussola rotta senza direzioni Sì, vabbò, vabbò vuole una mano con questo telefonino E fa paura Ma ti faccio vedere io come faccio paura Ahhhh Oh aiuta, oh che ammazza Oh sete Oh È caduto un po' d'acqua Cosa? Ma avevo finito di pulire Un po' d'acqua Vinciè ma quante volte te lo devo dire che devi tenere in ordine la cameretta Mamma e non mi cagò cazzo Cosa? Ma ti faccio vedere io Ma com'è andato il compito poi? Ma è andato Com'è andato? Ho preso quattro Quattro Questo è perché sei sempre con un telefono in mano Vedi che ho ragione Sei sempre con qualcosa e non studi Mamma non è vero Vincenzo ho tornato e hai levato i panni da fuori Oh ma mi sono scordato E una cosa ti ho chiesto e ti sei dimenticato Ma io ti ammazzo Scusa ma ho andato subito Vincenzo gira su tre che ora inizia un posto al sole No ma sto vedendo affari tuoi Gira subito su tre Chiama ma sta per aprire il pacco voglio vedere che trova Forse non è chiaro Oh ma mi scappa Dove stai andando? Ma devo andare in bagno Ho appena lavato a terra Ma Non c'è rispetto in questa casa mi prendono come la signora delle pulizie Ma che mi credete che sono cenerenta? Aspetta che ti asciuga in camera tua Ma mi sto picciando sotto che cacchio Ho detto aspetta in camera FAME Necessito di cibo Cosa fai di nuovo in cucina? Ho fame Non sporcare che ho appena rifinito di pulire Sì M'è picciato con Un cibo di pulire Vinciè ti è arrivato un pacco? Non l'ha giardinati io E ti l'ho ordinato? Non l'ha giardinati io Vabbè sei proprio un deficiente in genetà Vinciè Un maracchepaura Che stai facendo? Ma non parli Che è passato? Ma Gesù Ma sei serio? Mi sto innervosendo Ho parlato o no? Gianni Ti smazzate Ma Gianni Un'altra volta avuto Perché figlio a me? Perché? Oh ma ho morto Ma che fai? Tu non stai bene Io ti devo portare da uno buono Va cacà Vinciè vado a fare la spesa vuoi venire? Forse morirò Che tienimo Forse ti mancherò Mai proprio Vai sereno Sei come veleno E non so se tornerò Marei Comunque non tornare Veramente vai tranquillo E sto piena di pare Ti saluto in stazione Ma qua stazione ha? Piggio il treno Per te potessi accedere Oh mamma Carbone Ha già deciso di crescere Oh vero E quando? Che fai ragazzi Che ne riesci anni a riesci anni Non ti voglio fare giannere Troppo tardi Che ando ogni giorno Perché sei scemo Sendami E sto ascoltando Oh no ma mi è difficile Oh vero Vincenzo è difficile Per non mi fai conoscere Ma che stai dicendo? Mi fai chiamare Do-ber-man Tu ti fai che è una strunzica Capi e cacchi Deficiente Oh ma scusa da roba dopo fuoco E tu parassi ora la fessa Ma io ti do fuoco Tu ti ammierete un nome Che ti va bene Che ti rispetto E soprattutto un nome Che non a condividere con nessuno Io io do fuoco davvero Non ce la posso fare Vincenzo è passati sti panni Che li ho stirati No ma dopo Io muoviti dietro Il bambino Ma qual bambino? Io non ce la faccio Edoardo il bambino Aiuto Aldo Ma prego Oi sono tornata No ma non esisti C'hai aspettato un anno Per vedere questa serie E poi devo aspettare un altro anno Per sapere cosa succede Ma stanno pazziando Chi ha menato una palata in testa a Edoardo mo? E che cacchi ne sacci? Cuccioletta randella Rose Ciliche resuscitate Chi facci messa? Che ne sacci? Non so manco di cosa stai parlando E poi due stagioni per aspettare Che Rosa e Carmine finissero insieme? E quella lo lascia sull'altare Ma è tutto a posto C'hai tu santissimo penedetto Esci da questo corpo Poi se ne sono andati tutti E chi rimane? Cioè rimango sull'ia Guardate la serie Mi fa paura Aiuto Nera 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 Vanno Io me ne vado Ciao Ah ecco dove l'avevo lasciato Oh che paura Che fai? Uh mi sono dimenticato il telefonino nella borsa Puzzi Pazza nuaie Ma ho finito Ah finalmente mi posso vedere uomini e donne Ah finalmente mi posso vedere uomini e donne Ehi Mi hai rutto cacchio Basta Nananana Nananana Ah Nananana Uh Mamma mia che ha più in pace in questa casa Puzzi Dio Ma che? Nananana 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 Ma mi hai rutto Ah E' ma fai Bulla